Pemirsa, sekaa truna ST Suralaga, Banjar Wangaya Kelod, Denpasar, kantun ngaryanin ogoh-ogoh sane mapatitis kakia perang. Ogoh-ogoh inucap nyeritayang indik payudan Walu Nating Dirah sareng Empu Baradah. Anak Agung Bagus Pirana Putra, Ketua ST Suralaga Banjar Wangaya Kelod maosang, ogoh-ogoh warsane mangkin paiketan dane ngunggahang patitis kakia perang antuk murda Atidong Dewa Ratu. Ogoh-ogoh puniki sampun ngawit kakaryanin daweg pangawit Desember, tur ancengnyane puput sadurung panureksan ogoh-ogoh Kota Denpasar, tanggal 23 kantos 26 Februari. Ogoh-ogoh kakaryanin antuk nedunang samian anggota STT saha krama banjar. Ogoh-ogoh puniki taler molihang wantuan marupa materi saha non materi. Undagi ogoh-ogoh inggih punika Mang Edi, sane sampun kalokta saking Banjar Wangaya Kelod, waged ring widang seni ogoh-ogoh. Ogoh-ogoh sane megah inucap, prabiayanyane rauh saking penggalian dana miwah donatur. Ring pamargin kasangga festival, paiketan dane ngaptiang sida nyuguhang sane pinih becik. Lianan punika, kahanane mangkin taler anggen ngrombagetang samian anggota STT sapisanan pangupaya nglestariang seni budaya Bali. Untuk ogoh-ogoh tahun Saka 1948, yang selaku ketua mengambil tema ogoh-ogoh, yaitu Kakia Perang. Yang di mana tiang mengambil tema nika dalam judul Atidong Dewa Ratu. Dan awal dari pengerjaan ogoh-ogoh tiang nika, yang Banjar Wangaya Kelod, tiang dari awal Desember sampai di mana targetnya sebelum hari H penilaian udah harus sudah jadi. Selanturnyane, undagi ogoh-ogoh ST Suralaga, Banjar Wangaya Kelod, Mang Edi maosang, patitis ogoh-ogoh kakia perang antuk murda Atidong Dewa Ratu, mawit saking crita payudan kakia perang nglawan Empu Baradah. Ritatkala punika, Walu Nating Dirah sareng Empu Baradah mayuda, Walu Nating Dirah kaon tur ngaptiang wantuan saking Dalem Segara, tur matemu sareng Dewa Baruna. Antuk selanturnyane kautus kakia perang sajeroning ngwantu Walu Nating Dirah mayuda sareng Empu Baradah. Pamuputnyane, payudan inucap kawenangan olih kakia perang. Indik lakaran sane kanggen sampun anutin prasarat lomba, inggih punika patut ramah lingkungan, besi kanggen kerangka utama, raris wenten tiing, ulatan, koran miwah plester. Ogoh-ogoh puniki ancengnyane sida puput sadurung tanggal 20, sadurung panureksan ring tanggal 26 Februari. Nika diambil dari kisah peperangan dari Kakia Perang melawan Empu Baradah. Itu di mana dalam konsep ceritanya itu, ketika pertempuran Walu Nating Dirah melawan Empu Baradah, itu Walu Nating Dirah mengalami kekalahan sehingga diharuskan untuk mencari bantuan ke Dalem Segara untuk bertemu dengan Sang Hyang Baruna. Sang Hyang Baruna mengutus Kakia Perang itu sendiri. Patitis ogoh-ogoh kakia perang puniki madue piteket, sampunang angkuh yadiastun madue kasaktian utawi kawiwekan sakadi Walu Nating Dirah, nenten dados cangkah mawinan kantun wenten sane wikan. Riasa, Bali TV.